kas heebrea ja juudi kirjandus kuuluvad Iisraelile? Mitte tingimata ja kindlasti mitte ainult. Nii ütlevad Dori Manor ja Moshe Sakal, elukaaslased ja kirjastuspartnerid. 2 Berliinis elavat iisraellast, Dori Manor ja Moshe Sakal, lõid Alt-Neulandi, ülemaailmse kodu, mis toimib platvormina heebrea kirjandusele kogu maailmast. See on esimene ilmalik heebreakeelne kirjastus, mis on asutatud väljaspool Iisraeli pärast riigi loomist. Ja minuga liitub nüüd Moshe Sakal Alt-Neulandist. Suur tänu, et meiega liitusite ja siin meiega vestlesite täna. Aitäh kutsumast! Tervitused Berliinist! Sa oled varem öelnud midagi sellist, et heebrea keel on alati olnud globaalne keel ja tänapäeva heebrea keel on rahvusvaheline keel. Mida sa selle all mõtled? Nagu me teame, on heebrea keel iidne keel, kuid tänapäevane heebrea keel, nagu me seda praegu tunneme, loodi Euroopas. See on midagi, mida me praegu teeme, et seda keelt tagasi tuua, ütleksin ma, aga uuel viisil. See on Alt-Neuland ehk vana uus maa. Meie maa ei ole territoorium, vaid pigem keel, pärand. Ja see ongi see, mida me teeme. Me viime selle kirjanduse maailma heebrea, saksa ja inglise keeles ning võib-olla varsti ka teistes keeltes. Hästi. Ja teie ettevõtte Alt-Neuland ei saa Iisraelilt avalikku rahastust, kuna te loodi Berliinis, eks ole. Aga see on ka teadlik valik jääda Iisraeli valitsusest eraldi. Kuidas nii? Esiteks, tehniliselt me ei saa seda teha. Me oleme Euroopa ettevõte. Teate, ma räägin teile ühe loo. Kui me tegime ISBN-i, teate küll selle koodi, mis pannakse raamatutele, siis ma loomulikult helistusin oma kolleegidele Tel Avivis, et ISBN tellida. Ja nad tahtsid, et ma paneksin kirja Iisraelis asuva aadressi. Ja ma ütlesin neile, et meil ei ole Iisraelis aadressi. Siis nad küsisid, et mis keeles see avaldatakse. Ja ma ütlesin, et heebrea keeles. Siis nad ütlesid, et pane oma Iisraeli aadress. Ja siis ma ütlesin, aga meil ei ole Iisraeli aadressi. Ja see oli nagu nõiaring, kuni ma lihtsalt helistasin oma uutele kolleegidele Berliinis ISBN-i kontorisse ja ma tellisin ISBN-i, mis trükitakse Iisraelis heebrea keeles, aga Berliinis. Nii et ma arvan, et see võtabki meie loo lühidalt kokku ja räägid, mida me teeme. Me ehitame infrastruktuuri. Teate, on palju iisraellasi, kes lahkuvad Iisraelist või on juba lahkunud. Ja on palju iisraellasi, kes kirjutavad hebrea keeles ka Iisraelis. See ongi suurim kogukond, me ei eita seda. Me teeme midagi tõeliselt konkreetset, kuid usume, et see ökosüsteem suudab kõike hõlmata. See võib hõlmata nii Iisraeli kui ka maailma väljaspool Iisraeli, nagu me ütleme hebrea keeles huts laarets, kõike, mis jääb väljapoole. Meie ei näe seda nii, mitte tingimata. Iisrael on tänapäeval hebrea keele suurim keskus, kuid see ei ole ainus. Ma ütleksin, et see on üks keskustest. Nii mina sellele läheneksin. See võib olla õõnestav, aga samas ka lihtne, kui sellele nii vaadata. Ja miks te arvate, et on oluline omada mitte Iisraelis asuvat, mitte religioosset heebrea keele kirjastust, eriti praegusel ajal? Eriti pärast seda, mis on viimased 2,5, peaaegu 3 aastat toimunud. Jah, sest me näeme, et nagu paljudes kohtades maailmas, aga rääkides meie pärandist, meie keelest, me näeme seda on olemas justkui selline eemaldumine, ma ütleksin, maailmast, ülemaailmsest arutelust. Ja ma mõistan seda, mul on pere Iisraelis ja mul on palju sõpru. Ja ma olen olnud, tead küll, ma olen viimastel aastatel selle tundega maadelnud, püüdes aru saada, kus me seisame, millesse me usume, mida me toetame ja mida mitte. Samal ajal elan ma maailmas ja Euroopas. Ja mõnikord tekib mul tunne, et mu kolleegid Iisraelis, nad ütlevad isegi liberaalid ja minu kirjanikest sõpruskond, keda peetakse maailmal avatuks. Ja tead, nad tahavad rahu ja nad ei nõustu sellega, mis praegu toimub Iisraelis, Palestiinas ja praeguse valitsusega. Aga isegi nemad ütlevad, et okei, sa lahkud Iisraelist, see on okei, sa võid minna. Me ei nimeta teid, tead, nii nagu rabin omal ajal ütles, argpüksideks.
see on okei, aga jäta oma keel maha, jäta oma pärand maha, sa ei võta seda kaasa, sa ei saa seda kaasa võtta, nii et sul pole auhindu. Tead, Sapiri auhind on ainult heebrea keeles kirjutavatele kirjanikele, kes elavad ja maksavad makse Iisraelis. Nii et see ei ole aasta parim heebreakeelne raamat. See on aasta parim Iisraeli heebrea keeles kirjutatud raamat ja nii edasi. Aga meile ei meeldi viriseda. Nii Tori kui mina ja meie meeskond, me oleme olnud kirjastusäris juba palju aastaid ja me tahame nautida, ütleksin, kõiki sõnu. Nii et me tahaksime elada seal, kus me tahame elada, olgu see ükskõik kus maailmas. Kirjutada ükskõik mis keeles me soovime ja hoida kinni oma pärandist, mitte sellest lahki lasta. Ja me teeme seda ka nooremate põlvkondade jaoks, kellel ei olnud ega ole neid võimalusi, mis meil olid. Ja samuti laste jaoks, et paljud lapsed, heebrea keelt kõnelevad lapsed kasvavad tänapäeval üle kogu maailma. Ja me ei taha, et nad oleks sunnitud oma keelest loobuma. Õige, Moshe Sakal, aitäh, et meiega liitusite ja palju edu projektis! Suur tänu!